Yah tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Selamat ninga ke cerita ke baru ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi munyi ku aku madah ke kita ngelama tu. Cerita endang sigi agi mayuh agi bisi ba aku ditu. Nyadi abis siti detukal aku enggau siti. Nyadi kemari kitai baru ninga siti cherita ke udah dambih ka aku iya nya cherita Rambul. Nyadi pengujung cherita Rambul nya aku ka nukal enggau siti cherita ke dipilih aku ditu. Nyadi aku bisi macha-macha mimit cherita tu ari pun. Tau enda ngerinduka ati da peda aku laban tu keterubah aku ninga cherita ke baka tu bisi lain ari ke ngelama tu cherita tu. Nyadi kitai bekelala dulu enggau orang ke ngirumka cherita tu ngambika kita bela ngingat aku sigi enda suah nyebut tu laban enti munyi ko sida ngasuh aku nyebut tiap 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 tusun madah ke orang ke ngempu cherita engka kita enggai ninga aku nyau kelalu mayuh masau. Jam kena aku madah ke sida nya. Nyadi, orang ke ngirumka aku cherita tu, iya semina madah ke nama iya Idau Abuk. Nyadi, dipelabaka aku iya tu Idau anak Abuk. Iya menua iya ari Kapit tang iya enda madahka aku dini endur iya ba Kapit semina iya Aku nanya ba ni Kapit laban aku pun orang Kapit asal indai aku suba pia ko aku. Indai aku sigi orang Kapit. Iya enda ibuh meh madah ke dek uhh dini asal aku. Asal aku udah madah kediri ari Kapit pia deh ko iya. Tang nadai ngawa. Ati aku agi bisi cerita bukai ke udah tu enda ibuh dek nemu aku enggau silik. Aku tetap agi ngirum ke dek cerita pia deh ko iya. Iya pen. Begiga ke cherita medin. Nyadi empa pemanah iya tu ukai tu bisi dibeli ukai tu bisi dibayar tang laban iya ke rindu ninga cherita iya dikenatai ke nengah channel aku ari nya iya ngirum ke cherita ngagai aku pia ku iya nadai dibayar cherita tu mali bula kita deh. Iya ke ngempu cherita tu tadi Idau Abuk tang dipelaba ke aku iya tu Idau anak Abuk. Nadai agi madahka Idau anak Abuk tang nama iya Idau Abuk. Nyadi munyi ku aku ngelama tu sebedau aku becherita aku endang sigi bisi jaku pesan. Kebuah iya pia laban utai ke ba cherita kitai kadang-kadang iya sama nama sama. Nama enggau bala kita ke bisi ba cherita tauka kita nya orang ke nyadi batang cherita tu nyadi staring dia ko kitai kemaya hari diatu tauka nyadi orang jai ke dia ko kitai arap ke kita enda pedih ati laban aku tu ukai nyelinting nama kita. Nyadi nama iya ke diberi orang ngagai aku tu. Endang sigi nama baka nama orang ke ngempu cherita tu tauka batang cherita tu, sida tu endang sigi ngena nama orang nya amat-amat. Tang kadang-kadang nama orang ke belaban enggau sida iya uhh bisi ditukar enggai sida nyebut nya amat. Pia mega bansa orang nya kadang-kadang enda disebut bansa laban enggai ke nyau bisi dengki bisi hal bepun ari cherita ke digaga. Tauka dikirum ku orang beketu. Nyadi kitai enggai ke utai nya nyadi, nya kebuah aku kadang-kadang nukar nama tauka menua munsuh ke enggau sida betemu enggau sida besatup belaban nya. Aa baka nya ka. Tang nama staring ku kitai eh aku enda bekeni ku kitai nyebut nya. Ko nyadi jaku ke engkeman kena dia orang ke batang ba cherita tu meh. Iya nya endang sigi ngena nama iya amat. Nyadi. Nya utai ka dipadah aku, nganang ngambi ati, anang pedis ati enti nama bisi sebakau kita au, laban tu cherita. Aku nampung utai ke dipadah orang ngagai aku, nyadi kita pa enti becherita nampung utai ke ditusi aku ngagai kita tu. Nyadi kita penusi ngagai anak, ichik, ichit, wit kita ila betampung baka nya dedinga tauka dicheritaka kitai. Nyadi kitai nyau berengkah enggau cherita kitai tu ba tusun kesatu. Nyadi peninga ke lemai tu penatai aku ka nusi ke kita cherita jantang ba tusun keterubah. Nyadi kenu ku cherita jantang tu suba anak Jampung enggau Meni. Nyadi nama apai Jantang Jampung, indai iya Meni. Nyadi sida menyadi tu bisi tiga iko. Nyadi iya ke tuai endar Bagan, iya laki, iya ke nombor dua Lamih. Laki, nyadi iya ke nombor tiga tu Jentang. Au Jentang tu ke ngempu cherita. Inu, nyadi nya meh penyelai utai ke nyadi ba cherita siti tu. Ngelama tu enda kala aku ninga orang indu ngempu cherita tu keterubah iya indu nyadi ke orang ke batang ba cherita tu. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu diau begulai enggau orang ke ba rumah Bundan. Bala sida Japung tu tadi deh, Japung laki meni. Nyadi seduai nya bisi anak tiga iku. Nyadi pia mega bala nembiak ke ba rumah nya ukai nembiak nya. Bala nembiak tu rumah Bundan pia ku iya ukai nembiak. Orang ke dia bala sida Melintang, sida Gaung. Sida Sidu, sida Ungan. Kenu ku cherita. Nyadi bisi da, bisi siti da buah rumah iya ke enda jauh ari rumah Bunan nya iya nya Tuai Rumah Rumpang. Nyadi anem iya Tuai Rumah Rumpang dia kenu ku cherita iya nya Liap, Bindu, Sengkenyang enggau Majang. Iya ke temu kitai ke sebut orang ba tu aku nitih ke tu aja. Nyadi rumah sida tu enda jauh ari pangan diri. Enti da pangkung kena ibuh tawak bebendai da pangkung ke. Enti ari puting beraya meh ke sepiak ba ujung iya deh. Dinga orang puting beraya sepiak rumah siti tu pia deh. Nya reti nya enda jauh. Enti tawak nibuh kira bebendai ulih dinga nya nadai nya bangat jauh. Ambih nya jauh iya ke munyi nya. Bisi ke ngempat puluh tauka 50 depa pia. Angka bisi pelaba aku takah rumah sida Rumpang tu enggau rumah Bundan tadi. Nyadi rumah Bundan tu kenu ku cherita rumah kedua kali sida berumah tu. Laban tu kumbai kedua kali berumah. Terubah sida iya berumah suba ukai dia endul. Sida tu ba nanga sungai. Nyadi sekali tu nyau ke ulu agi kira enti baka kitai mudik ai Iran. Ukai ngumbai orang tu ba ai Iran ngambi penyamai disema laban nya ke temu aku ba menua Kamdin. Bisi orang ke berumah ba nanga Iran, bisi orang ke berumah ba nanga Wai dulu Iran din. Ha baka nya ko reti tu tadi. Nyadi sida tu. Berumah ke dulu nyin, ulu sungai mekulu ge ukai nyengala seradak sungai anak Sarawak kita, agi datai perau. Nyadi terubah rumah sida Bundan suba ba nanga sungai. Diatu nyau begulai mindah semak enggau rumah sida Rumpang masuk ke ulu sungai kin. Bisi kebuah? Nyadi beketu ku cherita tu. Kebuah sida nya ke nyau pindah kulu ngelari kediri ke ulu sungai. Nyadi maya nya kenu ku cherita menua agi siga. Nyadi sida nya ke berumah ba nanga sungai nya suba ukai ketegal sida iya tegal kering tauka ngempu nyaga menua nyaga nanga sungai nya pia deh ko. Kebuah sida ke berumah dia nyadi menua nya nyamai endur begiga ke ikan mayuh jelu maya nya sida tu pen orang ke datai kia nyadi sida lalu ngentak ke rumah ba nanga sungai nya. Enda sida iya nemu penusah kitai ke berumah ba nanga sungai ke dipansa orang kulu kili kenu ku cherita. Nyadi menua maya nya endang agi siga munyi ku kitai nyau lama ga sida ke udah berumah dia. Nyadi maya sida ke berumah dia suba kenu ku cherita bala sida Bagan. Bala sida Lamih maya nya suba agi agi nembiak baru empai bujang kenu ko cherita. Nyadi Jentang tu nibuh kira agi mit agi. Nyadi maya sida ke berumah dia nyau bisi menua tauka meniga taun meh sida dia. Amat nyamai pendiau sida dia laban kebuah pia nya endang sigi utai ke dipilih sida iya. Enti sida ngetan bubu tau enda resabal tikau ke Batang Rajang. Tikau ke agi indu sungai nya aja. Anak kitai anak nyebut dini menua tu deh. Enggai ku orang nyau mansik menua munsuh ke laban sida iya. Deh tikau ngagai indu sungai nya aja. Kenu ku cherita sida iya enda resabar nya enda dumpan nepan bisi bebulih. Nya kebuah sida tu suba lalu ngalahka nanga sungai nya berumah ba nanga sungai nya. Pia deh ko. Nyadi amat nyamai pengidup sida dia. Tang enda mukai-mukai nyau bisi berapa taun sida iya udah berumah dia tak datai meh munsuh merau kenu ko cherita tak ngetu ba sida iya dia. Nyadi maya nya sida tu sida menyadi tu benung mandi ba tebing ai. Nyadi jentang maya nya laban iya ke biak agi, agi mit agi nyadi Japung enggau Meni nadai enggau anak sida seduai tu mandi sida menyadi tiga iku aja. Nyadi kenu ku cherita orang ke datai merau nya tadi laban ke ngangau sida iya tak manah endar. Nyadi maya nya Bagan Lamih udah nemu nyemerai nyadi dua iku nya mandi nurun kai nyadi jentang laban iya ke mit agi iya empai nemu nyemerai jentang tu tadi. Iya depantai enda enggau dua iku nya terjun kai dua iku laban ke nemu nyemerai kai. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke datai merau nya tadi peda lalu nangkap Lamih kenu ko cherita tangkap sida Lamih simpan ke perau tangkap sida iya bagan nyau rauh rauh jentang nya tadi meda menyadi iya dua iko nya ditangkap orang. Nyadi kenu ko cherita ninga. Jentang nya tak rauh-rauh alu malik apai iya tadi neh bisi ga nya apai nya dia neh. Malik kai peda iya orang ke merau nya tadi bisi nangkap anak iya dua iko nya. Nyadi jentang laban iya ke mit agi nyau rauh-rauh rari ke atas. Menyadi dua iko nya lamih enggau bagan udah tangkap orang. Nyadi tan urun meh apai nya tadi. Tak nadai utai da baik apai ke nurun ari atas ti meda orang nangkap nya. Kati ka ngemai utai berumban ngai ke nya ke udah tangkap orang berumban ka kechit kin. Tang sekali meh apai ngechit ngagai orang nya kin. Orang nya anang ka rari gaga orang meda iya atas siko aja mansang. Nyadi iya mansang tadi enggau panjung-panjung meh kenu ku cherita panjung minta tulung orang. Iya enda beluli ke anak iya jentang ke belanda ke atas nikal tadi laban iya ka ngambi lamih enggau bagan nya. Iya lalu ngechit ngagai perau rekin. Nyadi nama deh ukai orang ka meri kitai bekenya aja. Orang ga nangkap iya kenu ko cherita dia meh japung nya tadi lalu ditumbuk orang enggau sangkuh neh tak nadai gaya japung nya tadi. Nyadi kenu ko cherita rekung japung nya dipumpung sida iya. Bukang japung nya lalu tengelam dia nyadi rekung japung debai sida pulai nyadi lamih enggau bagan pen tangkap debai sida iya pulai. Tang enda nemu lamih enggau bagan tu didup ke orang tau kena maya nya empai dibunuh orang laban jentang nya meda iya pulai ke rumah. Nyadi japung laban iya ke manyung kenu ku cherita minta. Madah ke anak nya tangkap orang laban ninga jentang ke nyabak. Sida serumah nya. Lubah enda langka nya sigi manjung diri tauka nya manjung nganu anak nya pia deka lubah enda angkat nyadi orang udah ke numbuk tauka mumpung japung nya tadi orang lalu naban ke anak nya dua iku nya rari enggau pala japung nya. Kenu ku cherita. Nyadi jentang. lalu niki ke rumah. Niki ke rumah Jentang tu tadi iya lalu merap indai iya nama Meni. Nyabak ngasak amat iya merap indai iya nya tadi. Nya. Nyadi indai iya meda iya nyabak pisit meh nya nama utai ke sabak nama utai ke sabak pia deh ko iya. Laban Japung ke nurun kai tadi nadai madah ngagai Meni nama kebuah iya nurun kai. Nya. Nya meh indai tai pisit nanya Jentang kumbai iya nyabak sapa nganu deh nama abang deh nganu deh jai amat abang deh dua iko nya pia ku iya madik deh ku iya. Aku ke nyebut nya abang. Nama madik deh dua iko nya nganu deh lamih enggau Bagan. Pia deh ko. Meni tadi nanya Jentang. Jentang tu enda saut ke nya nyu nyabak sikuk-sikuk. Ukai bisi leka sabak anak mit kenu ku cherita. Iya peda madah ke apai iya nya tadi udah de pumpung orang. Meda iya apai nya pumpung. Nya meh lalu belanda pulai ke rumah tang enda tepadah ke nya temu enggau sabak-sabak aja. Nya meda ngemendar nya nyabak. Napu amat bendar. Anak Japung tu nyabak lapa deh apai iya tena ngaum nya. Bisi ga apai nya belanda kai tadi pia deh ko. Tak mayung nyerauh aja pia deh ko bala sida melintang. Nyadi kenu ko cherita nyau lemai hari kira rumah iya meh nya baru jentang nya ngetu nyabak nyau bangkung leka mata iya. Nyadi sida sida meni tadi meda apai iya ke belanda kai tak nadai nadai madah tadi enda pulai pulai ari nyumah iya. Neh ni apai deh deh jentang nama enda pulai deh kini ke lamih enggau bagan deh. Pia deh ko meni nanya jentang. Nyadi jentang ke nyau ke ditanya sida ke nya nyau nyabak baru enda tepansut ke jaku angka lebuh iya ingat ke Apai iya ke tumbuk orang enggau sangkuh tetak orang ba rekung. Lebuh orang nanya tingat ke nya nyu nyabak nyu enda tesaut ke nya. Nai nama dik kami nanya tak nyabak ah. Enda rindu ku meda utai beketo ka nganu ku. Iya kini ke apai deh tadi nama gaga anak ti pulai deh. Main dedai deh ngulu ke anak iya. Pia ga ko meni deh neh. Nadai meni nemu utai. Angka jauh pedai nurun ke baruh deh. Engka nya kini sida tu enda meda nyadi meda baka nya kenu ko cherita orang bukai pan nyu nganak kiya meda deh tanya ke apai nyabak tanya ke menyadi nyabak ga tudah jentang nya ka ngaum iya udah nya baru jentang tu madah lamih enggau bagan udah ditaban ke orang ngena perau pia ku iya. Nai, sapa ke naban ke nya deh? Pia deh ko. Ni apai deh deh. Enda meda dua iko nya taban ke orang. Apai udah tetak orang pala. Pia ko. Pala apai bai orang. Apu, munsuh menya. Pia deh ko sida dia. Amat nya, Jentang. Amat ah. Pia deh ko Jentang. Nyadi mula enda pechaya sida iya. Enda patut. Enti nya amat munsuh. Japung nya tak enda manyung madah kitai ukai entu orang ke jugau ke japung tu pia deh ko. Amat amat mati apai aku tetak orang pala iya tetak orang tubuh iya buai orang kai dia meh nyadi pala iya bai orang madik aku dua iko tangkap orang pia deh ko. Nyadi sida dini bisi meda ukai nya bisi bekau dedai nya tadi. Meda baka nya. Kenu ku cherita, enda senang ati sida iya. Nyadi pendai sida tu tadi baka ai nya anyut kili udah nya nikal ke ulu. Baka nya ku ai dia te ulak ku kami jaku menua kami deh. Nyadi enti utai ke anyut dia tadi tak enda nyau jauh tak bepusin dia anyut kili nikal ke ulu ga. Nya gaya ai selentang pendai sida tu tadi. Nya selentang pendai sida Bundan deh. Engka nya sida nyamai bependai dia laban ai nya kena anyut terus deh. Nyadi nyau ke puas kenu ko cherita. Sida tu tadi laban meda menyadi jentang kedua iko ke laki nya amat nadai pulai nyadi japung pun nadai datai. Nyadi nyau ke hari kedua kenu ko cherita nya baru sida iya amat bisi meda tubuh. Japung nya melepo. Tak dipusin ke ulak dia pala nadai. Nya baru sida nyu nyerauh. Nya nyadi utai ke tusi Jentang nadai pechaya laban Jentang tu ka enda mit mit Jentang tu empai nemu nyemerai dia deh ngira. Iya anak mit rebak nya suba deh. Iya bisi lapan tauka semilan taun angka ka enda nemu nyemerai enda mit. Tang Jentang tu empai nya ngumbai Jentang tu biak. Nyadi iya 11, 10 enggau 11 taun udah landik amat nyemerai. Anak mit maya nya deh aku ngasai kediri. Nyadi jentang tu empai nemu reti nya jentang tu agi agi mit deh agi mit amat. Nya orang enda pechaya ke tang mudah meda bangkai japung nya nyau nadai pala tubuh iya aja dia nya baru sida iya pechaya utai ke dipadah ke jentang. Apu mati meh kitai deh pia deh ko sida iya. Tak bisi orang ngachau rumah kitai tu. Tu meh keterubah iya kitai tu dikena utai begitu pia deh ku sida iya. Ari nya sida tu tadi lalu berunding ngerari kediri enggai diau ba nanga sungai agi. Laban meda utai nya udah nyadi nadai penyadi enti kitai tu diau ba nanga sungai enti munsuh datai sigi kitai dulu nyadika penyangkai orang. Pia ku runding tuai rumah Bundan ari nya sida tu tadi lalu nitihka rumah rumpang masuk ke dalam sungai kin agi. Nyadi rumah sida dia enda dererak temawai meh nya enda diguna nya. Taja pen pia sida iya bisi ga ngundang kia lebuh maya sida ke udah pindah besemak enggau rumah sida rumpang. Kenu ko cherita. Nyadi taun siti nyau besai agi ga tudah jentang tu tadi. Tang jentang tu semina idup enggau indai iya aja. Laban menyadi iya ke laki dua iko nya Lamih enggau Bagan udah ditangkap munsuh tang enda nemu de bunuh tauka enda. Enda iya nemu. Iya meda munsuh nangkap nya nyimpan ke perau tang apai sida sigi tebunuh laban dipeda iya empu. Nyadi kenu ko cherita jentang tu nyau besai rangkal jentang tu iya indu iya tu tadi iya besai nyau baka pendiau orang laki pengering rangkal jentang tu suba. Nyadi pia mega laban iya ke sigi selalu bekereja enti laban iya nyau besai kira iya nyau baru berangkat dara kenu ko cherita. Rangkal iya tu besai, rangkal jentang tu. Nyadi orang laki ke semak-semak sida iya dia nadai entu berani enda nundi jentang tauka ka ngayap iya enda enggai ra laban meda pendiau tak kering nyu baka orang laki pendiau jentang tu kenu ku cherita. Ukai kini lengan iya nyau besigul betih iya nyau besai. Kebuah pia laban iya tu idup enggau indai aja. Nyadi ngambi kayu kenu ku cherita enti beguna kayu kena berapi ngidup api semua iya enda ngelak ke indai iya endang sigi jentang nya. Nyadi nama-nama pengawa sigi jentang ngereja. Nyawa pun jentang meh enda entu ngelak ke indai iya. Rajin jentang tu. Tang nya meh orang laki nadai berani ka nundi pedih indai iya ka belaki laban kebuah iya pedih ka belaki. Takut orang laki meda iya. Tegal deh. Kering pendiau iya. Nyadi maya nya kenu ku cherita nama deh indai iya asai ke bisi apai iya suba meh laban ngereja utai jentang sigi enda ngelak ke iya. Taja pa nadai anak lelaki nyadi jentang nyu nyu asai ke begulai enggau anak lelaki. Iya begulai enggau jentang nyu. Nyadi pia mega maya sida serumah nya ke bisi ngasu beburu kenu ku cherita laban nya nang sigi pengawa orang kelia nya jentang tu menggau ngari ke seduai mindai iya laban nadai menyadi laki nadai apai deh ka penda iya meh enggau orang ngasu beburu kenu ku cherita. Nyadi maya ke ngasu enggau orang maya ke begiga enti orang bisi bedengah bisi meh iya. Nyadi jentang tu bisi bisi sangkuh kenu ko. Sangkuh niang apai iya suba nang sigi dikena iya kena jentang tu. Nyadi datai ba musim bumai pia mega maya ke beduruk enggau orang seduai minai iya sama-sama beduruk enggau orang. Nyadi datai ba nebang baka nya ka depupuk metudah jentang tu laban ke. Tegal tulang Jentang tu tadi enggau orang. Kenu ku cherita enti ngurang laki nya rebah kayu ke tebang rebah meng iya Jentang tu tadi neh. Laban iya ari mit teleba enda ngantung tulang kereja ari nya iya nakal seput tegal jari maya ngua ke utai ke kena nebang kayu tadi. Nyadi bisi enda dikarap ke Jentang tu tadi. Nyadi nyau kelama-lama kenu ko cherita seduai mindai begulai beduruk enggau sida serumah dia maya berangkut ke padi bekenya mega Jentang tu ke beduruk enggau orang berangkut enggau orang nadai tusah ga seduai mindai tu orang bulih padi seduai pan bulih padi kenu ko cherita. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita Jentang tu tadi nyau besai agi nyadi sida serumah nya pan. Kira nyau bisi gi meh nyu tegal gi meh tulang orang ke baru dia bala sida melintang nya kira orang ke kering tegal ba menua nya bala sida gaung sida sidu sida ungan. Taja pan sida tu bisi orang laki ke baka sida ke disebut ku nama nya tadi sida tu jarang ne nguji kediri. Ngayau tauka begiga ngagai menua orang sida tu. Laban kebuah sida jarang, sida tu nangi ga. Enti sida iya udah ngayau, tentu orang deka bebalas ngagai menua sida kia pia deh ko. Agi ga sida tu udah meda enti tinggal ke ngayau, tak deh tinggal ke mati orang ke tuai bilik baka nya tadi Japung mati. Tu naka penusah sida Jentang enggau indai nya ngidup kediri. Nyadi nya ka utai dikira sida tu enti sida iya tak mati ngayau tinggal bini sida aja bekeni ku nupi anak iya ke tinggal nya pia deh ko runding sida melintang sida gaung sida sidu sida ungan tu. Aa nya kebuah sida tu enda enggau orang ngayau nya tang taja pia munsuh pama kitai enda mindah orang sigi ka ngiga ka. Nyadi enda sama pendiau sida tu enggau orang ke rumah rumpang. Nyadi orang ke rumah rumpang nya tadi balat enda enggau orang mindah kin kitu kenu ku cherita laban sida nya dia mayuh agi orang ketegal kering ke tau dikarap. Nyadi tiap-tiap kali sida ngayau bisi ga sida tinggal ba menua munsuh pia ukai ngumbai sida nadai tang sida iya mujur belama. Tiap-tiap sida nurun ngayau. Mujur meh umpama sida enda mati ambih sida lalu bisi bulih deh. Nyadi mati siku tauka dua iku nya endang sigi pengawa nya. Kitai ngayau orang ukai kitai aja ke nemu munuh orang, orang nemu munuh kitai. Aa nya kebuah kira tau dikumbai mujur laban sida enda ambih mati deh. Mati siku dua iku sida iya bulih mayuh. Nyadi kenu ko cherita maya ke sida nya ke begawai semua laban sida tu sepengabang tu tadi. Malu enda orang ke rumah sida Bundan nya tadi ngagai orang rumah Rumpang laban ke engka bala sida dia pan enda baka ke nadai orang laki tang sida nya siku nadai meh berani nganjung diri enggau bala sida rumah Rumpang nya maya ke mindah. Nadai berani laban sida iya udah meda pengidup meni lebuh ke ditinggal ke Japung suba. Nya kebuah sida enda berani. Nyadi malu meh sida iya. Ukai orang nya nganu sida iya tang meda utai ulih orang nya. Nya laban orang nya bisi runding ka ngemai sida iya, sida iya enggai nyadi malu kediri empu meh nya. Orang tu enda nundi sigi amat ka begulai enggau sida ngemai sida iya ngambika sida iya tau berita nyulut baka orang ke rumah rumpang tu pia deh ko. Nyadi taja pia sida tu enggai. Nya. Nyadi nama deh orang rumah rumpang tu ke selalu mindah kin kitu sida iya nadai kala enggau orang mindah. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ku cherita. Tegal meh sida rumah rumpang tu. Kering meh sida tu. Bisi meh utai ngalah ke sida iya. Bisi meh orang ke ninggang bulu sida iya. Nyadi kenu ku cherita bisi sekali. Maya sida iya ka nguji kediri nyau kepuas iya milih. Sekali meh sida iya laban angka orang udah besedia udah nemu pengawa orang tu kudu mindah kin kitu sida iya lalu dipa orang lalu dipesaup ke orang. Kenu ko cherita enda sempat sida iya niki ngagai rumah orang laban dipesaup ke orang. Depanjung ku orang deh, tebang ku orang kayu ba sungai. Nyadi sida iya semina ulih ngelari kediri pengawa sida ke ngayau enda mujur. Tang taja sida iya ngelari kediri munsuh lalu ngagai sida iya. Nasib perau sida iya enda kena ditinggang kayu lebuh kayu derebah ku orang ngagai sungai ngagai sida iya neh. Nya nasib amat amat. Uji enti sida udah sangkai tadi. Naka nya meh sida iya. Dep saup orang dipa orang. Nyadi sida tu sempat ngerari kediri tang orang ngagai sida iya. Nyadi orang ke ngagai sida nya ukai ta sebuah perau laban orang udah besedia. Nyau sampai 4 5 buah perau ngagai sida tu tadi. Kenu ku cherita. Sida iya lalu ngelari kediri nuju menua sida iya empu. Nya. Nyadi bendar meh sida tu ke ngerari kediri. Ari munsuh ke ngagai nya tadi. Kenu ku cherita. Nyadi taja pan sida tu ke bendar ngelari kediri. Munsuh laban ke mayuh. Nyau tegal agi ke bekayuh. Orang ga laban endang sigi ngering ngagai sida iya. Kenu ku cherita sida tu tadi nyau karam perau sida tu. Ku jaku ka rari. Laban ke bendar bekayuh, perau sida iya karam, nyadi mayuh sida iya ulih munsuh, nyadi semina orang ke ulih ngerari kediri kenu ku cherita Tuai Rumah Rumpang empu, Liap, Bindu, Sengkenyang enggau Majang. Nyadi sida tu tadi ulih ngerari kediri. Nyadi bala sida ke bukai ulih laban munsuh nya. Nyadi berengkah ari sehari nya. Tuai Rumah Rumpang lalu badu ngetu iya ngemai bala sida iya bekachau ke orang kin kitu. Nya peda kita. Nya meh enti orang enda ngachau kitai enda ngachau orang tulah deh kitai. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi lalu enggai agi laban ngasai ke bala sida iya mayuh amat udah tinggal dipa munsuh nya tadi karam perau lalu ulih orang. Sida ke ulih ngelari kediri tu engka nya orang ke pandai agi nyemerai. Engka maya perau sida karam engka sida peten seru rari ke bukai enda temu orang. Engka nya baka nya kini. Enggai ka aku bula. Tang sida tu ulih ngidup kediri. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida tu tadi mulai dempu ngagai rumah sida iya nyau sunyi. Enda baka ngelama tu nyau bagak bagak maya ke datai deh. Nyau ka enda nemu bala orang ke rumah Bundan penatai sida tu. Laban rumah Bundan bisi dibai sida iya mindah suba. Tang orang rumah Bundan enggai nya meh takut ke utai ke baka nya. Nyadi amat nyadi ba ruang rumah Rumpang utai ke nyadi ba sida iya utai ke enggai orang rumah Bundan nyadi ba sida iya sekali tu. Nyadi ba rumah Bundan suba udah jera meda japung. Udah ninggal ke bini iya enggau jentang suba sida iya nyu nadai entu gaya idup sida iya. Nya ke enggai orang ba rumah Bunan enggai debai ngayau. Tang sekali tu nyadi ba rumah Rumpang. Nyadi peninga cherita jentang ba tusun keterubah tu leka ke aku naka tu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru enti bisi hari pegila uhh pegila kitai baru kitai nemu bekeni ku gaya sida jentang tu sida rumpang tu udah sida rumpang ke badu ngayau. Nama bisi orang ngachau kiya agi sida iya tauka nadai. Nyadi ba tusun kedua kitai meda iya ila. Nyadi ba tusun kesatu naka tu nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe. Minta kita subscribe, like and share ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Linang Channel ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenataika aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Nyadi peda aku manah cherita jentang tu enti kitai nama tu berati ke ari pun sampai ke ujung deh pemerinsa dua iku mindai nya taja pan nadai. Apai enggau menyadi sida ke laki nya ngidup enggau seduai indai ngidup diri ulih de kati ku kitai nyebut ulih ditangani jaku Melayu nya jentang nya enggau indai iya kediri au seduai iya ulih nempuh pengidup nya nadai apai enggau menyadi seduai enggau menyadi ke laki dua iku nya ulih nempuh nya. Nya aku rindu meda cherita tu. Nyadi nya aja sekali tu peninga arap kita mujur dalam semua pengawa lalu gerai gerai selalu. Terima kasih peninga.